Petani Desa Abumbun Jaya, Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan berharap adanya pelatihan turunan dari hasil budidaya tomat nang mereka hasilkan, dikarenakan harga tomat bisa mengalami fluktuasi, bahkan harga terendahnya bisa mencapai 2.000 sampai 3.000 rupiah sekilonya. Petani Desa Abumbun Jaya, Kecamatan Sungai Tabuk, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan berharap adanya pelatihan turunan dari hasil budidaya tomat nang mereka hasilkan, dikarenakan harga tomat bisa mengalami fluktuasi, bahkan harga terendahnya bisa mencapai 2.000 sampai 3.000 rupiah sakilo, sedangkan harga normalnya di atas 5.000 rupiah. Demikian dipadahakan Ketua Kelompok Tani Desa Abumbun Jaya, Kaslan, wayah ditakoni Prima TV usai launching Mustahik Income Generating Program oleh Yayasan Baitul Maal Brilliant Regional Office Banjarmasin, jelang tengah hari Rabu 24 Januari 2024. Menurut Kaslan, pelatihan turunan budidaya tomat ini sangatlah penting supaya hasil tomat nang melimpah dari desanya bisa dijadikan manfaat untuk dijadikan produk makanan lainnya. Turunan ini ya kalau itu ada pelatihan pang, soalnya kita kada bisa itu, anggota kita kan banyak kada paham kalau masalah tanam betanam. Paham. Insya Allah paham anu aja sudah, anu aja toh. Kenapa jadi handak ada produk turunan tuh, karena harganya bisa murah atau seperti apa? Jadi Iya, itu kadang-kadang kami takutnya kan kadang-kadang memikir mau tanam tuh kalau murah itu jadi memikirkan supaya bisa ada produk-produk kalau tuh, jadi kami kada takut lagi nanam tuh bulan berapa aja tanam terus maksudnya kalau bisa diproduksi produk-produk anunya turunannya tuh kan. Murahnya tuh sampai harga berapa, Pak, anjlok tuh, Pak? Karena sampai 2.000, 3.000. Normalnya, Pak? Kalau normal tuh di atas 5.000 sampai 7.000. Itu normal. Itu masih untung tuh dah. Kalau yang larang? Kalau larang tuh di atas 10. 10 mana? Salah seorang petani, Ngadino, memadahakan harga tomat ini terkadang tergantung dari desa lain sesama penghasil tomat. Bila hasilnya melimpah, maka harganya turut turun. Bahkan, ada nang sampai diolah pupuk organik lantaran buruk. Pak, itu wayah apa aja, Pak, ketika barang itu turun tuh, Pak? Ya kadang ini tergantung dari desa kampung lain, maksudnya panen banyak itu pasaran turun. Kadang-kadang pengaruhi atau teimbai anu tanamannya. Oh, itu jadi masalahnya kalau melimpah malah harganya Lebih murah, diantar murah sama pedagang hitungannya. Bisa sampai anu lah, Pak, buruk lah, Pak? Ya buruk kalau lama. Kalau lama tahan lah. Beburukan anu, buangan aja nah, anu, anu aja jadi, tapi kami ada kita olah organik pang kalau nya keburukan itu jadikan di anu benar lagi. Jadikan pupuk. Jadi ada pendampingan desa atau dinas apa apalah diolah jadi kurma atau lain-lain malah. Jangan kawa semacam produk turunannya apa kayak keripik, aku jangan ada keripik kayak singkong kan ada keripik, ada kayak itu. Pembakal Desa Abumbun Jaya, Taufik Hidayat, menyatakan menyambut baik keinginan petani agar mendapatkan pelatihan untuk hasil olahan budidaya tomat, karena nantinya bisa menjadi aneka oleh-oleh nang dihasilkan oleh petani Abumbun Jaya. Taufik Hidayat menyatakan akan menyampaikannya pada instansi terkait supaya petani nantinya kada hanya mendapatkan pelatihan, namun diberikan pula tata cara kemasan nang menarik agar diminati pembeli. Nanti nggih, kami mengharap juga sih nanti kalau ini kan ada wacana ini bagus sih sekali ini anu yang aneka yang apa olahan tomat nanti mudah-mudahan karena sini produk produksinya di sini banyak kami anu. Nanti berarti akan bisa disampaikan dengan dinas, Pak. Nggih, mudah-mudahan bisa dinas bisa apa merespon kami ini anunya ini sebagai untuk ya apa ekon di Kabupaten Banjar juga kan, karena sementara ini belum ada di Kabupaten Banjar untuk mengatakan. Mudah-mudahan lah kita ke depannya berharapan itu sih.